have mi stick from yesterday and mi sleep pon him stick. Mi sleep pon him stick. Yeah. Mi sleep pon him stick. Yuh a do fi people, but dem nah see weh yuh a do fi dem. Mi sleep pon him stick. Yeah. Suppose to have a fi dem three, dat one a come from too, yuh know. Welcome back to the channel. Your girl DJ Dalvi deh live and direct. Yeah, man. Have a one East Indian mango here. Wash already. Yuh know mi a go get down inna it. Yeah, man, mi a go eat dat mango yah now. Mango season a come in now. Mi a check in pon di town side now, but mi deh yah right about now. A go and cool out before mi check in pon di Portmore side, yuh know. One piece. Tek a bite. Out here really peaceful and nice. Yes, so mi waan get back to dat story deh. Di man a seh, mi sleep pon him stick. A lot a person, well, some of you guys would have watched that video, but it's like we never too understand it. What really happen is that, what mi a seh is that, I borrow a man mango stick. Borrow a stick fi pick some mango up a my yard. Right? So mi borrow him stick, pick some mangoes, and borrow him stick, pick some mangoes, and through him never did deh, him did gone somewhere. Like him did gone one funeral and things, so him never a go come back till late. So mi seh, alright then, mi a go and keep di stick till di next day and thing. Mi woulda use di stick again and then return di stick. Yuh nuh know seh, after mi go so boom and mi deh out inna mi yard and mi about fi go pick some mangoes. Yeah. About fi go pick some mango, yuh know, and thing, and a di man dat mi see come in and a seh, wah a gwaan fi him stick, him come fi him stick. And it come like seh mi sleep pon him stick. Yuh know Jamaican just a seh dat. A seh, yuh sleep pon mi stick, ray, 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 ray. And thing, and him a seh mi have him stick from yesterday and thing. Mi seh, when di man go seh yesterday, and a true him go seh mi sleep pon him stick, yuh know. And a dat hurt mi feelings. Yuh know wah hurt mi feelings? Guess and tell mi wah hurt mi feelings. Wah hurt mi feelings a when di man go mention di word yesterday. Yuh see dat word deh? YESTERDAY. Oh God, man. Mi seh every time mi memba it, mi feel a way. When di man go seh mi have di stick from yesterday, dat mek mi feel a way. Yuh know why it mek mi feel a way? It mek mi feel a way. Because imagine, mi and him have unfinished business from last year December. Alright? Man tek mi goods from last year December. And now we inna April, right? And nothing nuh gwaan yet. Mi still go so and gi him goods pon top a di goods, and di goods nuh pay fa yet. Yeah, just out a clean heart and, yuh know what I mean? I nuh even know how fi describe di type a person weh mi be. Anyways, gi him more goods pon it, And him nuh done pay fi him goods weh him tek already. Right? Still gi him more goods. So when di man go a seh, mi have di stick from yesterday, mek mi feel a way. And it's not even like seh, mi nuh even want unu pree it no way, like, mi a pree to seh, bwoy, true him owe mi, dat mean seh mi can have di stick. Mi just a look pon di whole situation. Anybody weh understand reasoning can get weh mi a seh and weh mi a come from. Yuh understand weh mi a seh? Because this is a thing weh mi a fight wid. Yeah. And mi happy seh wi have di platform like this, weh wi can come out and talk and reason. Yeah, and hear other people opinion. Yeah, man. Yeah, man, it's a thing weh mi a fight wid, whereas yuh a do fi people, but dem nah see weh yuh a do fi dem. And dem mek di simplest a thing bother dem. Yuh get weh mi a seh? Because a thing like a stick, a mango stick. And yuh know seh mi a deal wid yuh so good. I never link dat man and ask di man fi di money yet. Mi never. Di only thing mi wi do, a when mi come over, mi link him and tell him seh mi deh yah, because him always a seh, "Weekend yuh get di thing, man, or when yuh come back." So mi just link him and mek him know seh mi deh bout and thing. And him a seh, "Alright, yuh deh bout, yuh a deh yah till weekend." Mi a seh, "Yeah, man, mi a deh yah till weekend and thing." Weekend come, nothing. Yuh understand mi? So mi nuh bother seh nothing to him. And mi a tell yuh seh, mango sweet. Suppose to have a fi dem tree dat one a come from too, yuh know. Since di incident wid di stick, up to now, mi nuh get a call, mi nuh get a text. Mi nuh get a link like how him come fi him stick. Mi nuh get none a dat. No communication as to wah a gwaan wid my money. Yeah, mi nuh get none a dat. And mi see him back di same day and thing. And him a seh, "Mi see stick yah." And mi a tell him seh mi nuh want di stick. 'Cause dat weh yuh do earlier on was so unnecessary. Weh him do earlier on was unnecessary fi him a tell mi seh mi have di stick fi him from yesterday and dem something deh. Yeah. So mi never, mi tell him seh mi nuh want di stick again, 'cause weh him do di day, weh him do early on was very unnecessary. And him deh over deh and him have somebody did deh a him gate too and thing, and him a seh, "Yuh have a stick from yesterday and re, re, re." Mi seh, "It hurt mi feelings, yuh friend." When him a mek him other neighbour hear him a seh dat. And mi a seh, weh mek him a seh dat so? Mi did deh now inna my likkle voice now, 'cause mi hurt, yuh know, mi voice hurt. So mi inna mi hurtful voice now, and mi a seh, "Mi and yuh have yuh unfinished business from December, re, re, re." But to be honest, mi never talk it dat loud fi him hear. I really doubt if him hear it still, 'cause mi never really waan loud it up too much. But due to how him go a seh dat, a dat mek dat flick outta mi and thing, and mi never really waan fi seh nothing, 'cause mi is a person like this, yuh know. See, if mi a inna under vibes, mi nah go try fi bring up certain things quick. Yuh get mi a seh? Mi nah bring up di worst part first up. Mi a groan and groan, but yuh see, if mi find out seh, yuh see, if mi find out seh yuh waan bring out, yuh waan bring mi down one type a way fi all a simple thing like dat too, mi a go start talk up di things dem. Yuh get mi a seh? Just waan hope mi subscriber dem Get weh mi a try fi seh to you guys. As mi a seh, been a fight wid stuff like this before. Wi have people weh all owe yuh and ting, and seh, for example, yuh owe mi, right? And yuh have a shop and mi mek yuh, seh yuh a sell phone. For instance, yuh a sell phone. And mi get a phone sale fi yuh and ting. And a mi mek di transaction, yeah, mi go sell di phone fi yuh and mi bring back yuh money come gi yuh. Yuh not even look pon mi and seh, "Alright, see fi yuh money deh weh mi owe yuh." Yuh get mi a seh? So, tings like dem deh, dem ting deh just a bother mi and ting, whereas mi nuh know, mi nuh know, yeah, man. Mi is a person like this, yuh know, mi nuh hesitate fi help people, yuh know. And mi nuh like fi tell yuh seh mi cyaan help yuh. Mi rather tell yuh seh mi a go try and ting. Sometime all when some people a call fi mek certain move and ting, it hurt mi fi even a tell dem seh, yuh know seh, bwoy, yuh know seh di car one two shocks and di car nah drive so good, so nah go can mek dat move deh. Mi nuh even waan see dat more time. More time, more time, more time mi wi move same way, regardless a di car a gi trouble. Mi still mek it move, and guess wah gwaan? A mi same one still haffi tek care a di issue a di car, because dem nah help yuh, yuh know. But through di heart weh yuh have, yuh still go out deh fi dem and mek tings work. Yuh understand mi? And a just dat. So, as mi a seh, mi never expect seh di man woulda ting deh. Mi never expect dat at all, at all. Every time mi memba bout it, mi a seh, "Jah know, star. Even if yuh come so, even yuh come fi stick, right? Yuh come fi stick, yuh realize seh mi a go use di stick. Just seh, use di stick and mek mi get it back now. Yeah, just mek mi use di stick and then mi bring, and yuh coulda just wait till mi use it, yuh get it back. Or mi wi bring it come gi yuh. But mi nuh really matter weh nobody waan seh pon di app yah now. Mi nuh really matter if unu waan pree mi a certain type a way. Seh dat gwaan, but yuh know wi have a platform and wi haffi reason and talk and ting, and mi did go buy a stick. Mi buy a stick fi myself, and mi did a go buy one fi him too. Mi did a buy one fi him too, because fi him stick kinda pengeleng. Mi nuh know. It join up, join up. Mi nuh really waan show him stick pon di media like dat, cause next ting yuh go hear seh him stick inna video and ray, ray, ray. Yeah man, so him stick pengeleng. A stick pon stick and it wrap up and ting, yeah. So it pengeleng, it nuh really easy fi use, but use it, pick mango and it work out. So mi nah go really complain, but mi a seh, mi did a go buy one stick fi him too. But mi nah bother buy no stick fi him. Mi did ask mi subscribers dem what dem think, and I think two persons responded and seh mi nuh fi buy no stick. So only one person seh mi fi buy di general a stick same way, but mi tell unu, when him, if him pay him bill, mi buy him a stick. Maybe him nah go want no stick still, but woulda buy him a stick once him seal di deal still. Yeah. From him fix di unfinished business, him buy him a stick still. But January, February, March, April, and December inna it. Call it seh a 5 months now, if mi can check good. And mi gi yuh goods pon goods. Come on, man. It nuh look good, man. But just want to seh big up each and everyone for watching this video. Yuh know yuh girl DJ Dalvit deh yah, live and direct, and try fi keep di energy as positive as possible over here. From time to time, wi a go have issues weh wi a go address and stuff like dat. So yuh done know di ting come down. Just want to leave you guys with a word of prayer. Yeah. Want leave you guys with a word of prayer. So, Father God, I'm asking you to bless all the subscribers and the viewers, and also to just fix things between me and this person with the stick, so we don't become enemies over a stick. Yeah. And continue to bless my co-workers, guide and protect dem. Be with us all through thick and thin, guide and protect, cover mi under yuh blood, cover my subscribers, the viewers, my neighbors, friends, enemies. Bless us all. In Jesus' name I pray. Amen. Yeah, man. So, remember, like up the video and subscribe to the channel. Heart of love and respect every time. Boom. Mama dem do it so. Jah know star. Mama mek a water and lick the car, Jah know.